Khai le, tuni live khat bawl kik ni na. Live bawl tak ciangin ah comment ahi zong, share ahi zong, like ahi zong na hong pia, hong etsak khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih tua hong gen nuam masa ing. Inah tuni inah i kikuptoh ding ahih leh i Zogam, i Zomi, i tenna, i gam i lei ah kial hong tungtung zel inah tua bang hanga kial hong tung hiam, kua hanga kial tung hiam cih tua thu kikhum khawm leng cih ut hang inah hih kial hong tun tawh kisai inah Pasian hong piak hi lo inah, khuahun siatna zong hi lo inah, ei hanga kial a tung hi inah, tua vai kua hang hiam, hih kial a tungsak pen kuate hiam, kua kipawlna, kua thautawite hiam cih pen hoihtak en leng ut hang. Inah diakdiak inah hih i Zogam sung Tedim myone sung bang a diakdiak a pen amah i tenna sawt ta hi mah bangin i nek ding ahi buhte piang nawn lo, lei hoih nawn lo, lei tul ta ahih manin ah vaimim ahih leh kingahngah lai ci ni, vaimim le hih bet tuamtuamte kingahngah lai sam in ahi zongin ah buh lo inah piang thei lo ahih manin ah buh pen Tedim ne sungah piang pha nawn lo ahih manin ah buhte i nek i dawn ding an tawh kisai pen i Zogam a diakdiakin Tedim ne teng in bang koi lai pan kila hiam cih leh Kawlpi pan i lak hi inah, tua Kawlpi Kalaymyo pana i lak hi inah, Kalaymyo pana Tedim myone, Tedim myo, Tedim gam sung, myone sung, Tedim gam sung hong tuntoh nadinga Kawlpi pan a kila hi in, tua i lakna lampi pen hong kiblock den inah tua vai pen kuh gen nuam hang inah hong sawt khak le zong mipi in hong theisiam la na hoih takin ne sak leng cin ut hang. Bang hang hiam cih leh hih thu pen i pu i pa khang a tung ngei hi lo inah tua ei khang pana hong tung hi inah hih pen ei le ei pen gawtna kipia hiang cih pen kitel mahmah hi. A diakdiak na hih tawh kisai inah thautawi kipawlna Zogam sungah nam li nam nga kipawlna phoih li phoih nga bang pha hanga ahi zong hih kial a tungsak lian kipawlna kuate hiam cih i et toh tak ciangin ah, i et toh tak ciang i sanggam Sihzang kipawlnate hi. A diakdiak a tung ngaihsun taktak le ken hih Sihzangte pen mipil mahmah a Zomite zong a kiciapteh i ngaihsut khat hi napi in hih laitak lian panin a pil lohna uh kilang mahmah hi. Tua hi kei leh pil lo zaw a mipite khual lo maw? Mipite khual lo ahi uh leh la mipite support, mipite support na om kei leh amau la ding zo tuan lo ding. A beisa ka gen mah bang kua kipawlna, kua kipawlna pen mipi om kei leh sempi ngei lo ding. Kuitung ngei lo ding hiang. Kipawlna khempeuh hoihtak na ngai un. Mipi in hong support lo inah hong panpih kei le ung, no pen kuitung tuan lo ding, daupai tuan lo ding, tangtun tuan lo ding. Na nek na dawn ding huai zong, na silh na ten ding huai zong, zatui zahai zong, a vui a tang ahi zong mipite tung pana a kingah ahih lam pen no zong tel mahmah hi uh teh. Ahi hang na mipite haksatna hi danin peden peden na hi leng mipite hong panpih zo nawn kei leh no zong khuasuak tuan lo ding cih pen na tel mahmah ding uh. No zong tel mahmah dingin um hi. A galkap a thautawi liante pawlkhat bang a tel lo a pilkhin tuan lo ding ahih cianga maw, a tel lo zong om inteh. Ahi hanginah a makaite le mipi lam pan, supporter lam pan a makaite pen hihte tual pen thei mahmah ding na hih manun ah, hih pen mipi haksat nading pen i piak ngei loh ding thupi hi. Tun 2021 Nuai U Tawlanzi ci paulapna tawh gal kiding to ziazua, thau kitawi to ziazua a, tua kum pan kipat tuni dongah tu laitak dinmun ciang zong Tedim khuapi sungah nek le dawn ding hamsa lua hi. Antang lei ding om nawn lo hi, sathau lei ding om nawn lo hi, cih bangin ah online te ah mu zel hi hang. Tu bek hi lo in ah a beisa hunte ah zong tua dan hun vei tam lua mahmah ta ahih manin, i Zogam sung hih dan a kial tunsakna vei tam lua ahih manin ah, i ka lungsim sungah pen hih pen ei le ei hi hang a, bang hang a hih bang a kial mipite hamsatna thuaksak i hiam cih pen ka lungsim a veina ong om ahih manin ah hih thu gen dingin ah ong telkhia ing. Hoihtakna Zomi khempeuh hoihtakna ngaihsak unla, a thei kha lo ngentehna bangin tu lian laitak tua piahtana pen kua hang hiam cih leh i sanggam Sihzangte ahih manin Sihzangte tung mahmah zong a gen dingin ah ong sawl liang ing maw. In Kawlpi le Tedim kikal lampi pen nuamtaka vante deihtaka i puak theihna lampi pen a mundang a om lo in ah Taingen lamah pai kul se hi. Lam lianpi taktak pen Kawlpi panin ah Taingen lam tot lo a Tedim khua pen i nek i dawn, i zat, i inn sung vanzat, i nek i dawn, i silh i tente pen vanpuakna a sempi taktak lampi pen Taingen lam bek ahih man tua Taingen lam ong khaknawh mahmah na hih manun ah, hih bang hanga hih dan a khaknawh na hi hiam? Hih danin na khak uh hangin ah gen taktak leng, no i lungsim ah pen Kawlpi panin ah galkapte ong kahto thei lo ding, ong kahto tek, ong kahto leh pen en thei dingin ah kap pah ding, en but pah ding cih lungsim hi. Tua lel pen galkapte a ding hamsa vet lo in ah, no bang zahta na khak uh, amah a ut hun in ah ong paito ziahziah, ong pai, ong sawm hun leh paito thei lua hi. No na khakna uh pen a taktak galkapte tua dana na khak uh hang, a thu taktak deihtak en leng mipite a ding na zaw hi. Mipite na cih tak ciang mipi i neihsa nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding ngom nawn kei henla, nek ding antang sathau bang ngom nawn kei leh kuan zong thuak ding, no zong thuak ding e, thau tawiten zong. No zong na nek na dawn ding uh mipite in ong piak, mipite tung pan na ngah uh, mipite in ong piak ding, ong thauh pan nading, ong huh nading om nawn kei leh amau nek ding zong om loin bawlin kial ong tungsak vei tam lua ta, vei nga vei guk bang phakin ta ahih manin ah mipi in ah thuak hak sa mahmah ta ding hi. Tua ahih mah bangin ka gen zel mah, mipi hehsak vaklak len cin uh no a ding hamsa zaw ding hi. Mipi in no teng ong, no thautawite ong huh ong panpih mana hih cianga dingding thei hi cin ah mipite hamsatna na piak ngei loh ding uh thupi sa ing. Gal zong taitai sak in ah, gal tai cih bel ahih leh galgam in koih tai ciangin ah, galgam a koih zong ei teng mah hi lel hang in ah, galgam in, galgam suaksak i man ah mipite bel gal a tai hun zong om ding hi. Tua pen ahih leh galgam a kumpi in zong ciapteh khin, no zong tua ah en zong koih khin i man ah gal tai hun zong om inteh. Ahi hang tua pen ahi thei thu khat in tua teng, ahi hang in ah ahi thei lo thu khat mipi i nek le dawn ding, silh le ten ding kitangsam liang a lam na khak uh pen, lam block, lampi na block uh pen, hih pen kisam ngeingei lo hi, kul vet lo hi. Galkapte na khak, no na khak tan zen hong galkapten sawm taktak le amau pen ong tungto, ong paito thei lua. Tua ciang galkap dan zong thautawite in pilvang takin na kap ding hun deihsang kuakua kipawlna na zong na. Tua dana nek le dawn i lakna lampite ah khaktanin galkap ngei lo ding. Na kap nop taktak vua le koi lai munah kap leng mipite a ding kidal thei pen ding, mipi a ding koi lauhuai lo pen ding en ding, tua munah na kap ding hi. A Kawlpiate zong a taktak kap nop le Kawlpia tuak suk la, Kawlpia kap suk ve vua. Tua hileh Khamtung a ding, i Zogam a ding bangmah haksatna om lo ding e. No galkap kap nuam ci mun khat a pangpang tua dan tawh bang koi la khuasuak zo ding. Kap nuam taktak na le Kawlpia paisuk, Dahkah sah zumpi khawng va kap suk ve vua. Galkap lenpi khawng kap suk ve vua, tua lai hi lo maw na kap nading uh no tua. Ei le ei kibawlsia dana i gam tengah thautawi ah dingding om om, tua tawh mipi a ding hamsatna tampi, mipi in kituak mahmah ta. Mipi lungsim pen na veve ta hi tun maw. In Tedim Tonzang, Tedim myone, Tonzang myone sungah tu nek le dawn ding hamsa mahmah, vei nga vei guk bang bawl khin nei manah a diak ding hi Sihzang kipawlnate pen a kuakuan zong gen unla, hi daninah mipi i nek i dawn i lakna, nisim i nuntakna lampi ong khaktan kei un cih pen hoihtakin zong genhuai sa ing. Minam dangte ci mai ni, Kachinte, Kayente, Siante khawng zong lam khak thei mah. Ahi hang amau ei a danin a kha kha in khak ngei lo hi. Tun ei a kha, khak le a kha khan khak. Amau bangci khak hiam cih leh ni khat ni nih khawng khak zo inah, tua khit ciang hong inah, nai tua zah pan nai tua zah kikal pai thei ding. Tua dana hi e. Tunen a kha bangin khak. Mipi a ding bang haksatna pia tei de. Mipi haksatna pia i ciang mipi in haksatna tuak taktak nek le dawn ding dena ka cih dan ngom kei taktak leh. No zong na nek na dawn ding ngom kei leh galkapte ong pai hen lang kap ong hih to ziau leh i nek i dawn ding om kei leh in kap zo nawn lo ding, i gilkial leh na sem zo ding maw, sem zo lo ding e. Tua khawng hoih tak ngaihsut kul e. No thautawi ta ung cinah kimuang in mipite haksatna pia den. Haksatna piak ding hi lo inah, thautawi le i gam, i nam, i minam, i gam sung nuamsak ding, hoihsak ding, lungkimsak ding, lausak lo ding cih na sawm uh hi. Tua sawm nei vua le mipite launa om le hong a lau loh nading uh na gen ding uh. Nek le dawn a hamsat le hong a hamsat loh nading na gelpih ding uh hi zaw sawpin. Hi zaw inah no haksatna pian nek le dawn lei ding na leng omsak nawn lo cih pen bel no pen SAC galkapte sanga gen taktak leng a hoih lo zaw na ve uh. Mipite haksatna a pia zaw na ve uh. Kumpin tu ciangciang, galkap kumpin tu ciangciang nek le dawn khaktan inah lam, nek le dawn puakna lam khaktan om ngei nai lo hi. Mawtaw lampite, kizopna lampite khaktan inah mipi in nek le dawn ding om lo cih pen galkapten lampi in khaktan in nek le dawn ding kitangsam mahmah, nek ding om nawn lo hi cih pen om lo hi. Lampi khaktan a nek le dawn hamsa kial tung hi cih pen vei nga vei guk bang 2021 zawh za den hiang. Tua thu i kan tak ciang nah galkap kumpite hi peuhmah lo inah ei teng mah hi lel hiang. Ei teng mah hi lel ih ciangin ah mailam ah hih dan mipi a dingin ah a haksatna a om thei ding lampite hih ngei nawn lo, sem lo dingin ah bawl lo ding, mipi lungkimsak ding, a laute lungnuamsak ding, a nei lote panpih ding, a hamsate panpih ding, nek ding Nidang a gentehna banga antangpi khat 1000 bang ei leh, gentehna 1000 bang ei leh 800 banga piak theih nading lampi khong zonsak zaw ding e. En hamsat di, mipi hamsatna lam guan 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 pia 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 mawk lang. I lungtup i sawm bang hunah in mualsuah mawk ding. Mipi in ong thauhpan zo nawn kei hen la, mipi in ong support zo nawn kei hen la, ong panpih zo nawn kei leh no thautawite zong koi lai-ah mualsuah tuan ding, koi lai-ah na sawmna bangun tangtung tuan ding. Na tangtun nop vua, i sawmna i gelna mah bangin ah tangtung sak nih cih lungsim na neih uh leh mipite haksatna pia ngei lo ding. Nek le dawn a diak ding, nek le dawn diak diak bangah haksatna na piak ngei not loh ding hu pen tua thupi mahmah hi. Tun ei teng mah a thautawi, ei teng mah haksatna i khua i tui i gam i lei a pia hi bang mawk leng i Zogam bang hun in a pal lun ding. Zogam pal lun ding i cih ciang pal lun lo ding, hamsa semsem ding e. No teng hang e. Kua hang hi lo, no teng hang. Galkap kumpite mawhsiat di vet lo, no teng hang a Zogam a hamsa hi zaw. Tua pen manlang tan a kikhel ding hi. A diakdiakin tua i gen mah bangin Tonzang myone lam teng ahih leh gam zong hoih lai in ah, tua ciang kikawmna zong India, Mizoram tawh nai in ah, amah Mizoram ah bang, Mizo gam ah pen nek le dawn ahi zong vai khat peuhpeuh sawk pak thei. Tuate a khawhsa uh zong gam hoih lai man in ah amau khawhsa tawh zong nungta ta thei. Nesat kuamto teng maw, India tawh nesat kuamto, Mizoram tawh nesat kuamto teng piangpiang thei. Manipur pan zong tawmtawm kila thei. A diakin Tedim ne kuam, Tedim pan tai 10 le tai 5, tai 20 pat le kim teng a dinga buh la piang nawn lo. Nek ding dawn ding hamsa lua mahmah. Tua le Tonzang kim teng a dinga hamsa lua mahmah i cianga tuate a dingin Kawlzang panin i nek i dawn ding i puaktoh hi na, tua i puaktohna lampi en khaktan den mawk leng mipi in koi lai-ah an nen bangci ding, mipi an gawl hen cih dana na gelna hu maw? Mipi in an gawl le no zong na sem zo tuan ding maw? Mipi pen an gawl cih thada dia ka gen dana tam a mat luat leng tawm bek khiam theih nadinga, a hamsate a dinga lei zawh dinga no pen a taktak na gelpih uh a kul zaw hi. Lampi hoih lo ahi le zong lampi mencim in khak, ni khat ni nih kikhak ding ahi liang le tua mencim tek bang pen no pen na nawmpih ding uh, na lakkhiatpih ding uh zaw lai. Haksatna pia cih thada, haksatna pana bangci leng haksatna pan kipilh thei ding. Haksatna tuak lo in ah i nuntakna nuam ding. I nek i dawn koi ci leng lei zo ding, koi ci leng i mun i phual ah om zihziah ding. Patau lo taka ei deih hunhun a lei theih lak theih nuam ding ci pen no na hanciam zawk ding hu pen no beisak. I mihau zaw deuh ci ni, sai bawl zo ten sai a deih taka pua nuam ta le puasak zo, puak khuan pia lo. Tua danin nong om om lai vua le mipite pen kilungkim kei taktak le no a ding hamsa zaw ding hi maw? In Tedim le Kawlpi kikal pen a diakdiakin ah Taingen kim tengah a om pen kuate hiam cih leh i sanggam Sihzang te na hih man un ah Sihzang makaite zong hoihtak gel un. Dena kong gen mah bang no Sihzangte pen Zomite sung zong mipil masa, mipil misiam tam cih hong kigen na lak panin ah tua danin nong gamtattat vua leh na pilna uh khat zong om lo na, mihai in min mumang khin lel ding hi. Tun zong ken keimah man zong nidang a a pil a kong mu pen tun a pil mu nawn lo kai ve. Mipite hamsatna i piakpiak le mipite in i pilna pen hong zang thei lo na mana mihai kihi lel ding hi. Kidawm mahmah ni. Kuakua thautawi kipawlna kuakuate kidawm ni. I mipite tungah haksatna pia ngei kei ni. I Zogam sungah haksatna pia kei ni. Bangci leng mipite nuamsa dinga, bangci leng mipite lungmuang ding cih bek gel zaw ding hiang. An duh tui duh in a koih ngei nawn lo ding hiang. A beisa dan in a antang lei ding om nawn lo, sathau lei ding om nawn lo. Meitui, mawtawte sungah i zat gas meituite lei ding om nawn lo. Tampi man cih banga nisima online ki-awngawng. Tua bek no zong mu ding hung teh. Tua khawng om not loh nadingan ei no thautawite in a taktaka tuate a bei theih semsem zawk nadinga bangci leng i Zogam sungah van lei van zuak ei deih hunhun a kilei thei a, van zi zong koi bangci leng niam zaw ding hiam cih pen nang gel ding hui zaw in a, no a om lo ding gel zaw cih pen bel Zogam, Zomi, i mi sakhual hang, i cih hang, i kam bek hi in a, i sepkhiatna tawh kilehbulh lian hi. Nong sepkhiatna uh tawh kilehbulh hi. Hih dan ahih leh pen mipite hong kihai nawn lo ding hi. Ngaihsutna mipi in zong nei hi. Mipite heh vanglak le no thautawi tengin bangmah la sep theih nawn lo hun hong tung lel ding hi. Mipi in sum le pai pek khat pek nih hong piakna tawh ciah a ding ding hi ven cin uh. Mipi in hong pia nawn kei la, na nek na dawn ding uh, na sum na zat ding uh pek khat zong pia nawn kei leh koi lai-ah no om thei ding? Na thautang ding uh kuan hong leisak? Mipi lei hi lo maw? Mipite hih dan hamsatna pia nawn kei un. Nong piakpiak lai vua le pen lem nawn lo ding hi. I Zogam sungah hoihtakin ah van ut hunhun a lei theih ding koih ding i gengensa hi. Tua ahih mah bangin Zomi sungah thautawi kipawl khempeuh in ah i theih dingin ah i gam, i lei, i khua, i tui, i minam sungah a zawng, a cimawhte domto ding, lamsang ding, huh ding, panpih ding, i gam sungah a lau, a patau mite lungnuamsak ding, an duh, tui duh, gilkial dangtakna pen bawl ngei lo ding. Pasian hong piak hi lo, khuahun hoih lohna tawh bangmah a piang hi lo in ah, ei khuahun ahih leh hoih in ah, ei hanga nek le dawn ding a kitangsam mipite lunggim, singim in om den ahih man hihte manlang taka thautawite in hoihtakin ngaihsun unla, nong beisak mengmeng nading uh mipite tungah mipite in hong panpih ahih mah bangin no zong mipite na etkik uh kul a, ki-ettuah kul a, i ki-ettuah siam kei a, no thautawi tang ciang mipite ut bangin ah nong hih vua, lampite, i kikawmna lampite hih dan hong nong khak den vua leh lem nawn lo ding hi. A diakdiakin khamtung i Zogam pan zato hoih om lo, zato lian om lo, Kawl khawngah emergency a yi paw tawh zato khawng lum suk nuam in, tai suk nuam le tua bang no lam khak koi lai-ah bang hun lap nawn ding. Lampi tua cih thada hih gam khangtote da highway pi om hen la, lamkawi zong tawm tang mahmah le hen la, Tedim le Kawl kikal bang minute 10, minute 20 khawng hih gamdang danin tung tun ziau thei le ki-ut lai hi ven. Tun Kawlpi le Tedim kikal bang nai 4 nai 5 tai suk hi ve. Hih gamdang hi leh minute 10 khawng a kitung ding ahi ve. Kei bang ka nasepna Kawl le Tedim kikal sang gamla zaw. Tua pen kei minute 20 a tung ka hi ve. Tua dan ding khawnga gam khangtote nuntakna i cih tua dan e. Min pen mipite haksatna pe ngei lo ve. Mipi a ding, gam a ding na sem i cih leh mipite haksatna pe ngei lo ding. Mipi a ding a nuam thei, bang ci leh a launa uh tawh kipelh ding, bang ci leh a zawnna uh tawh kipelh ding, bang ci leh a gilkialte gilvah thei ding, bang ci leh lungkhamte lungnuam thei ding. Tua ai ve. Mi sawm, mi khang, gam khangto, mi khangtote lampi pai dan tua dan. Ei pen a ompipi zong a beisak ding gel. A kila thei lua, a kipia pua thei lua, a bei ngei lo dinga, a nei zaw deuh ten sai a koih zihziah zo den ding lampi na leng khaktante i cianga, bang, hih bang tawh bangci i Zogam nuam ni, i minam sung bangci nuam ni, hih bang tawh ei bangci khangto ngei ding. Hoihtak ngaihsun ni. Hoihtak nong ngaihsut kei vua, hih dan nam mipi haksatna tuaksak inah lam khong nong khakkhak lai vua leh, mailamah mipi khempeuh hong kiho dinga, note a ding haksatna tuak hong om to lel ding hi. Lam hong khak nawn kei un, lam na khak nop vua leng, a hun om dena ka gen mah banginah, ni khat ni nih om thei. Tua khit teh nai tua zah pan nai tua zah kikalah pai ding. Tua zah tungsiam pai nawn kon. Tun no a khakha na khaktan. A nai tua kikal pai thei cih lam lo. Khaktan kha khat kha nih nih khaktan. Tua lai-ah bang i Zogamah bangmah piang lo. I nek i dawn ding i puaktona lampi teng khaktan khin. Hih bang ei na lungsim uh. Hih bang nong ngamtat lai vua leh hoihtakin ah kidawm un. Sihzangte hoihtak na kingenpih un. Hih bang ngom nawn peuhmah nong om lai vua leh mailamah Zomi khempeuh hong kikum le ung, no a dingin ah lauhuai mahmah ding hi. Hih danin ah gamta nawn kei un. Zomite kikhual zaw ni, kikem bit zaw ni, kilungnuamsak zaw ni, gimna kipia kei ni, gilkialte gilvahsak ni, lungkhamte lungnuamsak ni cih tua teng tuni a kigen to hi hang e. A sawtpi ding i gen nop tam mahmah in ah, ahi hangin ah sawt le hoih lo ahih manin ah mailamah a dangte zom to zel ni in ah, hih pen mailamah Zomi sungah a hoih thei penpen nia i kigenna ahih mah bangin ah, kuamah khasia lo a na gamtatnate uh kisik a, kikhel a, i Zomi, i Zogam, i nu i pa, i sanggam, i mipihte lungnuamsak zaw ni cih tua teng a kigen to hi hang e. Lungdam ei leh.